Merci Mingi. Merci Mingi. Nazalia awa va celle godé la fontaine. Abiti naga awa. Vema naga awa. Osu ma bilogo. Vema mama godé azam mutu serre moro oyo. Vema ya malamu Mingi. Nangolo babo yoko la maklana bise koutana. Oa serre moro. Oso la rabien. Vraiment, nous avons pas de boulot, nous avons un salaire, nous avons un magasin. Vraiment, nous avons un ami qui a été pour cela bien. Vraiment, nous avons un caractère de Nzambe. Nous avons un Nzambe. Mais, nous avons une place qui a été pour cela bien. Ce que je veux dire, les boules de Zawana, au Sahanin, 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 au c'est-à-dire Zaramayene. Comme conseil, il y a un peu de bandeko. Il y a un peu de bandeko. Il y a un peu de bandeko. Pour la Bible, il y a Bible qui est Matthieu 7, verset 13 et 14. Il y a la perdition. Il y a un peu de bandeko. Il y a un peu de bandeko. Il y a un peu nasi ya bitumba nasi ya bondumba nasi ya badebosh kaso tangi nasi na na matika wana una utoloba nzela mungu zana mukie o batu aso tutana tutana mutalati lena ye aso bango kwenye nzela wana paske lena ye kubeba ekozana poto poto babu yuko tanzela wana umuni mingi te ba yuko tanzela wana po nzela wana nzela mungu ya malamu nzela bomo nzela kitoko ya wana na vite bino bana na nzambe yo oe bin nzambe te pusana beglis nyoso oyo munike tango pona kupusana okota osambe na nzambe na yo na bosolo na ndela malamu mengana zali mwana ya papa kosi kumuna nga toma mwana zayon liches église na yango wana na tamuke na zali awa na ki na zali chez na moni makambalamu oyo papa ko sa salelinga atukaza papa mo molamu apambula pe bato papa asunga bato na bolonge bele mami bato ebe yango te nzamba pambula papa ko si mama na biso kiese vraiment baza malamu mingi bible bi esengeli bolo ba malamu na bato oyo baza kosala malamu vraiment ezali karate ya bonzambe non jamais soki mutu asala bolamu yo okoloba okokitika mutu wana okoloba mabe ya mutu wana ezali malamu te yango yango lobaka ete tozala motema ya kolimbisa na moko ya moninga tozala karate ya penda wana ya malamu ya bonzambe ke soko zala ozoloba bien fait ya muninga wasema malamu be ya papa na yo be ya pasteur na nzamba kupambula yo moni bien aimé bi bezolo ba aide vous connaître la vérité la franchira bible bi ete na Ephésiens 5 na Ephésiens 16 racheter le temps car les jours ils sont mauvais profiter mikolo oyo parce que mikolo za mabe ninge bi bezolo ba aide to combien de temps ya suka batu mingi baso ko comprendre te batu mingi babungi nzela mingi baso ko luka panye pa nini munda ko kemela e ko sala meme na tango ya Noé. Merci pour le message papa na biso ko sa pesa ki nzamba pambula papa pour ezali message moko vena eza malamu tango Noa ndoko lo ba ete nzamba ebisi ete Noa sala masua Noa tanga sala azobenga batu
batu bando kusire Noah. Oh Noah, tala muto oh amelane masanga muto mulangui. Est-ce que nzamba lobile benza bisuto ke to ke ne pa inaye. To sala asala arche. Pour Noah ndoko lo bamukile okufa. Bouya to sala batu yoko bamuna ke Noah. Le quoi soba ne pamba. Nzoka Noah alobaki na pamba te. Alobaki makambu oyo. Et ça dit très important public sabo moyi. Il y a peuple wana mukile ya tango wana pe les lots moni arche arche et bengami na tang et bengami ezali église arche ezali église yango biso nyoso otolibana na nzambe tokima na arche na minute oyo noé o azali koloba na caractère ya arche arche so kimi na tata arche arche les lots et bengami na ezali c'est-à-dire ezali l'église église kimi na église malamu. Est-ce qu'on va le voir en Zambie, Zali? Est-ce qu'on va basculer sur la paix? Est-ce qu'on va basculer sur le bico? Est-ce qu'il y a un engagé? Est-ce qu'il y a une zéla oyo? Tokende, Zali une zéla, l'église. Message aux amis, message mougi togo au papa Pesaki, à l'obagatiaki. Vraiment, nga la bombe inanga. Et le blague nga ya mingi. Est-ce qu'il y a un temple au banque en Zambie? Qu'on a les bandes à masumu, qu'on a les bandes dans les péchés, parce que ce qu'on Moutou, autant la mine à caractère à ma soumo, vous moinayo, vous amala mouté. Et Seigneur, bon la moutéma, tant la souka yangoyo, oyo, Bibi Zaboloba, ete, sautant la dette immotée, la dette immotée, trois connaître autant yamo monage, de baguette, la joue la souka que sera danger benza. Au moment la bitumba, papa la moana, donc moi la moisson à maman aye. Les frères et sœurs dans l'église, mais les bagarres comme ça, même dans la sirérine, même dans la balabala, bitumba. Donc, tant que vous êtes mon côté, vous êtes en Zambé, même au Sambé la Raté, et Sengeli, autant que vous êtes en Zambé, vous êtes en Inferno, vous êtes en Zambé, en tant que caractère spirituel, vous êtes en Yoga, Bibelobi. Humilité ya mutu humilité inayo longa caractère mutu ko lakisa ke batu ba pousse n'est pas inayo même au sambe la raté mais nzamba yebiyo nzamba salaki yo osana très important bien aimé pour sananga na zali mona zani church yago za lobiko na zani church nzamba pambula bino apambula biso Bazala problème misala, Nzamba pambola baza misala, onis bazala problème mikanda, Nzamba pambola bango pesa mikanda, afirma tolinga moko na muninga, ndenge bibe lobi, so tolinga moko na muninga, eza très difficile pour sa rabiso mabele. Mage tobi ete, mouini toujours azali pembe. Po yesu masi andolo bana parabole, ke ennemi a mwana na moto, toujours azali propre membre de la famille na ye. Tout le monde a bien la solo. Vraiment, Ezali, le cola, Batumusu, Bozo Golia Sani Moko, Obenga Yendego, Kakaka Moutonem de Robomayo. Jamais Moutumo a outé ta signe à Salomabe. Moutoua sa Moutumabe, Kaka, Ozaga Pébé. Yamouni Ké Batumusu, Baham Nabango. Et quand on a la prison, au temple, on a l'air à la prison. On a la prison, on a la prison, on a la prison. Donc, quand on a assassiné, de bas, donc Satan a kanga yo penda. A kanga yo a bloqué yo penda. Donc, il y a un peu de Nzambe, biso ba oyo, to comprendre ma loba yango, ya bon Nzambe, ya karatère bon Nzambe, que c'est n'a qui m'a pas de Yesu, n'a qui m'a pas Nzambe. Ben on va payer Naza Awa en cas ya shop Mama Godé la Fontaine vraiment on va aider Boya et pas Mama la Godé la Fontaine obligé ce que j'ai dit na Nzambe ce que nous pensons mutu conseil mutu fa amona comportement na opé caractère na yo attends mutu assemble la raté
Yesu ayaki pona batu oba yebite po ba yeba ye. Donc yango ser na biso la fontaine vraiment et singwa tro. Merci mingi. Nzambe ngala na koloba momo na kikongo wakola wa siama. Kendeli boso mama godet na musala oza kosala oza kosalisa biso pe Deus abençoe muito a nossa mamã Godé, La Fontaine. Nós estamos aqui, irmãos, vemos aqui na loja do mamã Godé a comprar comida, qualquer coisa, você tem que vir aqui a comprar. Porque mamã Godé é nossa irmã, e vemos aqui qualquer coisa, você ou você quer comprar funge, ou kikwanga, bacalhau, ou crema. Aqui tem tudo, aqui na loja do Mamã Godé. Mamã Godé tem tudo. Essa é a nossa casa. Você vem para aqui, irmão vem, a irmã vem aqui para comprar. Uma coisa você necessita. Você quer comprar aqui na loja, você vai contar aqui na loja do nosso Mamã Godé, La Fontaine. Porque se você vem aqui a comprar, você está lá dentro da tua casa, aqui na loja do Mamã Godé. Dia, se você não tem dinheiro, se você é cliente do Mamã Godé, Mamã Godé te vai dar nesse momento. Você não tem dinheiro, se você não é cliente do Mamã Godé, se um dia necessita alguma coisa, você não tem dinheiro. O Mamã Godé não pode dar essa coisa que você necessita. Mas se você é cliente do Mamã Godé, você tem que vir aqui todos os dias para comprar aqui nessa loja. Porque essa loja é nossa. Oh, irmão, vou falar uma coisa. Você sabe que os outros irmãos, como senegaleses, nigerianos, eles vão na tendas do irmão. Do tenda do irmão do seu país para comprar a comida do seu país. Nós estamos aqui também, tem que saber, se você entra aqui na loja do Mamã Godé para comprar, você não está de dar dinheiro. Quer dizer, você está a comprar na tenda da sua irmã, de Mamã Godé La Fontaine. Mamã Godé La Fontaine é boa pessoa. Basta você conhecer, você tem que conhecer muito bem a Mamã Godé entre você de falar mal. Você não pode falar mal de uma pessoa se você conhecer essa pessoa. Tá vendo? Tem que vir aqui a comprar, porque é uma pessoa boa. Se você trata com Mamã Godé, você vai reconhecer que Mamã Godé é boa pessoa. Você não pode criticar uma pessoa que você não conhece. Em primeiro lugar, você está a lhe criticar. Você tem que acercar a essa pessoa, lhe conhecer muito, muito melhor antes de você criticar. Porque aí outra pessoa leva mensagem de criticar pessoas. Isso não dá. Vamos a cambiar nosso comportamento, nosso hábito de ver as coisas antes de você falar mal de uma pessoa. Somos filhos de Deus. A nossa vida deve cambiar. Nossa forma de ver as coisas, nossa forma de criticar. Tem que deixar. Não estamos tempo de criticar. Nós estamos tempo de fazer boas coisas à tua família. Irmão, você quer. Você é uma pessoa que é pagano, não conhece a palavra de Deus. Se você lhe predica a palavra de Deus, lhe leva na tua igreja. Se você, a tua caráter como cristão, como filho de Deus, essa pessoa vai convertir cristão através de você, irmão. Então, nós somos filhos de Deus, nós estamos aqui para ajudar, não para criticar. Esse tempo, o mundo está muito mal. Muita gente aborrece a sua irmã, a seu tio. Irmãos, nós somos filhos de Deus, não estamos aqui para aborrecer a ninguém. Estamos aqui para apoiar, para ajudar. Irmão não tem camisa, te dou camisa. Irmão não tem trabalho, te dou trabalho. Irmão, está passando muito mal, nós vamos ajudar esse irmão. Primeiro, vamos rezar que o Espírito Santo
de à Bachar pour ajouter à cette personne qui t'a passé très mal. Então, nós vamos recordar, nós estamos aqui, vivemos aqui na Europa, vivemos aqui muito tempo. Em primeiro lugar, nós somos africanos. Tem que conhecer a nossa cultura, a nosso comportamento, né? Onde que nós podemos respeitar a nossas papás, a nossas mães, a nosso irmão, uma pessoa mais velha, deve respeitar. Não deve faltar respeito a uma pessoa que é mais velho que você. Não, deve respeitar. Isso é muito bom para a nossa cultura. Não, porque estamos aqui na Europa, você é criança, para ir falar mal de tu mais velho, não. Deve cambiar o nosso comportamento como cristão, como filho de Deus. Deus para abençoar. Muito obrigado para essa comunicação. Eu quero simplesmente agradecer o meu pai, Papa Kossi, como pastor, Mamá Kiese, Zayo Nuches, todo irmão de Zayo Nuches. Eu sou vosso irmão Tomás e estou a falar porque é muito bom agradecer o nosso papá, o Dev, nós como filhos da casa dos anunciês, a sustentar o nosso pai na oração todos os dias. Vamos de noite de oração na vigília a rezar para a nossa vida, para a nossa vida, nossa família, para a nossa vida, para ir melhor. Deus abençoe muito a vocês, irmão dos anunciês, o meu pai Papa Kossi. Eu quero muito. Então, obrigado, papá. Deus te dá mais poder, te dá mais forças, te dá mais que todos os dias a forças para você continuar esse ministério que Deus te deu para você levar Jean Lucas Evangelho como filho de Deus até na terra prometida. Que quando Jesus regressa, para que nós tenhamos um lugar no paraíso, um bom lugar, um bom sítio, junto com Deus. Muito obrigado. Deus abençoe muito. Tchau.